16, bafor nam Ibrahim, fuar nam óilde Cokotullah, maar nam óilde Amina. Baade maiyafuar bafor nam óilde Habibullah. Maiyafuar bafor nam óilde Habibullah, maar nam óilde Zuratu, maiyafuar nam óilde Yasmin, fuar nam óilde, uggwá óilde Muhammad Umar, uggwá óilde Muhammad Umar, uggwá óilde Muhammad Arman. Uggwá óilde Muhammad Arman. Ítara aijja 8, 9 din óiye, 8 din óiye. Ítara Zamtuli. Zamtulittú mane baf óintu zargói ítara, gari CNG ekkán uiththé. Ítara gari CNG ekkán uiththé, CNG wala hon loi aijja 8 din óiye hóbor no far, 6 tarik ne 7 tarik kol goijjé. Ikki ore hátó aiyér mobail bondó gorí félaiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú noiya update loi aiccí. Onora zeddúr fúni faijjó, eddúr thíkana foijjonto clear gorí fúni faijjó. Éçe fúañti ze maiyafua íba loi giyé, maiyafua íbaré loi zaiyére hotá hoó diyé de lombor íba só asé añár hañsé. Tóile zedún bái ende niki fúniba ar video gán onora ekkána gorí ibirita hásil goríba de. Aijjó foijjonto Bangladecór muhajir kemfor mazé kidnap gora, maincóre mara, dóra aijjó foijjonto asé de yián dahá zar. Éçe kessú kessú murubbi ókkole online ot aiyóre Bangladecór muhajir kemp thánda ói giyói, eén ói giyói, eén ói giyói, yián hoódde añáráttu gollot no lagedde. Tóile gollot no lagile sórasóri gollot yíanoré dahái diyóre úruraiyóre galali goittó mone hoó, mogor galali nogorír. Ekzonor bou ar ekzone kidnap gorí loi zaiyóre thiañ adai gorón, iín ekkán tough befar. Ar Bangladecór muhajir kemfor mazé iín uggúa duwá manúic no, Zamtoli kemfottú boro góttun óur górot zargói de. Maiyafua íbaré fuain ó asé, beça ó nái de eriya noile ódot. Eéng gorí zodi kidnap gorí loi zaiyóre thiañ adai goríbolla, aró hotá hoi, hotá hoóar diyóre mobail íba bon gorí rakón, iín ekkán giya. Ar noile endilla zodi, iín motolla zodi ziíne niki kidnap gorór, dhahaiti gorór, sur gorór, maincóre marór, haçór, tuáñra open ot dhahaitor nan gorí endilla goríyóre, endilla gorí goró, 10 zone deké fán gorí. Tuáñra sur gorí loi zai, manúic uggúa dóri loi zai, fua uggúa dóri loi zai, tuáñra baijja baijja thiañ gunári lodde, thiañ íba tuáñrar bafor dinna thiañ noó no ni? Ar tuáñra íba hamaiyóre éçe zoma diyó de thiañ noó no ni? Tuáñrattún zodi, tuáñra zodi nize zodi thiañ foicá hamai no zanile, beçi fuain fali no zanile, rastar mazé zodi golti golti zodi tuáñra zodi hórat magile, hórat dibo no ni maincé? Ar kiyólla eén goró? Añí añár yián Bangladecór muhajir kemfor mazé asó de maincóre añí yián ekkán hoiyúm de. Endilla gorí kidnap gorí loi zar, eén gorí loi zar, eén gorí loi zar. Onora kiyé no zano de eriya? Ebbe kiyé no zano? Buzi faijjí. Kiyólla? Tuáñra ó, tuáñrar beçiyaindor tháñi horór tole góliyóre, engú lukai táikko ya. Baade tóiyore tuáñra hoi faribá, uggúa bái mari félar falla, uggúa bái zulúm gorér falla, zena gorér falla, sur gorér falla, yián tuáñra hoi no faribá. Náki endilla hoó de, dóro, ítare gorér, añáre gorér né. Ítare gorér, ar din tuáñre dhaibó. Bodola. Ín Allaye bodola luwa bade. Tuáñr dilot eén aníyore hoiyó de uwá, goijjó de. Ítare gorér aññí ki goittám? Eçe aññí zaiyóre aññí yó bazitam goi né. Eén hoódde, yíanolla bóli aziya onorá añárar uore eddúr kualor duk aizar goi de. Onorá añára zodi éçe Bangladecór kessú cóntaras ókkol, gunda ókkol sát asé deri, honó hálotor mazé ei Ruáingga koume háliga open goríyore gaar kúde honókkan endilla cóntarasi, dhahaiti, suri, kidnap gora, iín ek fúça dó gorí nofaribó. Bangladecór báinde añáre zodi galali goillé yó, mogor aññí galali fúni faijjúm, hókkan hók hoiddé. Bangladecór uggúa zodi estaníyo manúic zodi sát no tákedde zodi óile, honódino kidnap gorí nofaribó, dhahaiti gorí nofaribó, sur gorí nofaribó, zena gorí nofaribó. Kiyá? Ín añára Bangladecór mazé becá deri óite Bangladec loiyóre acá zaba, Bangladec loiyóre há diya, há fiya. Etólla zani de, éçe zeén bála manúic asé, eén bura manúic asé. Yían Allar olir dec. Mogor eén bolir dec, boli yó asé. Ei ítara hodún hoggúa maincé endilla gollotor mazé sát diyóre e mozolumor nam ek kumotot fosai fele. Bála maincé bála ham gorát asé, bura maincé bura ham gorát asé. Kiyá ítara de honó beçi fuain falite ham horos gorí no fale. Maincót ze forozukkiyá ragiyóre, maincóttu hári loi, dhahaiti gorí, endilla gorí saladde beçi fuain, éçe cótor mazé 30% táibo. Kiyá? Ítarattú iín hándani bebsa. Hándani bebsa yían ítara honó eri di nofaribó. Te éçe íinor fúañti añárattú bira foribó néki? Añára hodin tola sára gór. Añárattú tola tákito, ar zonor decót zaiyóre, docáitta ekkán zagar mazé beçi yó, futor bou yó, zerfua yó, juan, ór yó, zamai yó, e sára matá no óito noni. Añára endilla becorom, behaiya ói giyói de. Kiyá decót táki de, gór baindí 20 át, 30 át, 500 sówa rum, hon rum, hon no forir hísab sára. Endilla gorí accílam de, endilla izzotottún añáráre beizzot, beizzot hone gorí felaiyé, ódode añára nizoré nize beizzot boni giyói gorí. Ar noóile ekkán docáitta zagar mazé zodi sóo zon asé de endilla zodi femili óile, añçibó né? Nizoré nize ekkána gorí sinta goijjó. Éçe yó zodi tuáñra zodi fuain rái no faror, kidnap gorér, beçi rái no faror, kidnap gorér, zerfuain rái no faror, dóri loi zargói. Endilla, endilla boli dóra ta. Endilla gorí ekkán duar, ekkán uggúa façir mazé. Entu zodi tuáñrattú zodi loi zargói hoilé, tuáñra nizoré nize goródde noó néki? Báiye boinoré kidnap gorér, báiye bousoré kidnap gorér, bouse diyororé kidnap gorér. Te endilla gin, endilla gun añára nizoré nize hodin hóram maincór fúañti bodola loiyóre añára ham ín gorídde noó. Añárattún, añárattú ekkána gorí mucíyar ónor beci zorurot. Aññí e hotá gán hoiyí ze, yián bidiyo hámaka ziíne ne kidnap goijjé, iíne fúnibo. Iíne fúnibo, añáre dekíbo. Añáre dekíle aññí tuáñráre ekkán hotá hoói. Tuáñrattú zodi duk goríyoré beçi fuain falite mon nohoilé, tuáñra nizoré nize bic háiyore mori zagói, toóu Allar dórar mazé basi faribá. Yá Allar dórattú basi nofaribá. Ar ekzonor amanotor zinícor mazé tuáñra kíyanot goródde tolla. Ze niki amanotor ziníc kíyanot goríbou, tar sáñza, kosúri hoddúr asé de yían Allataalaye ekkuare Kuran hádisor mazé lekí diyé. añára beggúne hoódde mosóitot góliró, fúniró, fúni baade éçe fúni duarottú neilibár cómot mazé holoó lariyóre aizargói de tolla añára iín gorí faridde. Añára zodi sóiyi gorí, zodi gorí faridde zodi óile, añárattú hámaka Allar dhorgán dilor mazé rakíyore, añárattú ham yíanor mazé, yíanottú córi zagói. Ar tuáñra eçé goróre re, tuáñra hozon manúic kidnap gorí mari feli faribá, Ruáingga koum. Añárar 10,000, añárar 5,000, yíattú añára ehóno fúrai no faribá. Mogor hámaka decót zaa foribó. Hámaka decót zaiyó foribó, ar decór mazé oinno oinno decór maincé zendilla niki azadi loi farer, endilla gorí azadi loiyóre yó faiyó. Éttor mazé tuáñra cóntaraci hoçé zaibo, zar zar pawar tattú tattú táibo diya. Zir borkíle thani aní éngorí óre haçi félaibo. Éttor mazé tuáñrar beçi fuainde kiski zaibo. Añár beçá en gom accíl, añáráre dhahaiti gorí óre dhála dhála thiañ aní dito. Beçiye hoibó, añáre ettótto cúnar siyól banai diyíla añár beçaye, en hoibó. Éttor mazé gas golai dibo maincé. Tor beçáre endilla cúnar siyól anedde, yá tui rukkíli né, mana goijjíli né? Beça, habil beça endilla báippe noni, yá ká kiskisor, en hoiyóre goríbo. Mogor tuáñra ziíne niki kidnap gorór Bangladecór muhájir kemot, beggúnor bayodáta asté asté aiyér, honikiyór nam nodórir. Dóille mottor ehón hoibó de, Cákir zaiyé yá, añára oinno farti gorí de tolla, añáráre fottíbar en goré. Iín kiyé gorédde no, oine ziín niki tin dol Bangladecór muhájir kemot asó, iíne gorédde. Lamba lamba kutta záfaiyó, uottú fergua uggúa matát diyó, kemot ailé maincór muúntu óile sú hísab. Azi, endilla. Ene boçiyóre gólai feli baade loiyóre giyógoi. Ar zonor beçi uggúa cúndor mikká dekíle mottor. Kiyá ita cúndor bou zodi loi gelói, hámaka 10 lak, 5 lak, 50 lak thiañ diyóre súrai ana foribó noni? Hala bou óile no aníbo. Tuáñra de honó hala bou no aníba. Yar age Bangladecór cénabahini ókkole ontún giya goijjé de añára deikkí noni. Ziín niki boli rote bole asé, cúndor candor asé, beggún eçe tuáñra eçe fatabari gólai goi. Tuainga héça gólai goi. Te eçe gólai, tuáñra eçe beggún kidnap gorí rakí diyó. Iín honot nelai faijjé? Bangladecór cénabahini ókkole nelai faijjé. Tuáñra tinnúa farti uñciyar óiyo goi. Tuáñrare Ruáingga koumottú no laibo. Tuáñra beçiaindor kezzé asé de kezzé mukót fusó. Tuáñrattú ar honó hotá nái. Tuáñralla honó ham nái. Tuáñrare eçe Arkanot giliyó maincé ficí félaibo. Bangladecór muhájir kemot muúntu thaim aiyér de yíanor mazé ficí félaibo. Étolla tuáñra iín hoói faro de étolla, ar tuáñrattún ki gorá no forer? Tuáñrattún iín gorá no forer. Tuáñra kidnap gorí gorí beçi fuain falódde yían añára fúinni. Éçe ar tin dolor mazé honnúa honnúa, beggúne no, hone hone gorér, hone hone no gorér, fathir bol dahái dahái. Iíno beggún sobut ókkol tuáñrare diyum. Acá gorí de añárar Ruáingga báiyainde, bóinainde, añár zedún niki, zedúne añár bidiyo yían fúniba, beggúne aññí zeddúr niki malumat goríyore, icára goríyore hoiyí, beggún loiyore onora Bangladecór muhájir kemot asó de ítara hás gorí siníba, onora faille tarár ki diya foribó de añáre sóiyi gorí íin diyó, íin loiyóre aññí zeddúr niki gorí fari, eddúr aññí gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saito mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.